اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 91-нчи дарсгъа гелдик. Уллу болгъан давну хабарлай туруп, ثم أمر عليه الصلاة والسلام, сонг буюрду Пайхаммарыбыз, أن تركز رايته بالحجون, байрагъын оьзюню Гьажун деп айтагъан ерде, Маккада лап бийик ерде байракъны тургъузсун. وأمر خالد بن الوليد, бусурманланы башын тутгъан Халид бин Валидге буюрду, أن يدخل من أسفل مكة من كدية. Кудай деп айтагъан Макканы бир башгъа ягъындан, яни эниш ягъындан таба гирсин деп. ودخل هو من أعلاها. Къайс бин Саъд да, Пайхаммар алайгьиссалам да Макканы бир бийик ягъындан, уьст ягъындан таба гирди. من كدأ да. Када — тав. ونادى مناديه. Ва къычырды къычырагъан адамы, то есть Абу Суфьян. Баягъы янгы бусурман болгъан Абу Суфьян бар чы, о къычыра. Не деп къычыра? О къычыргъан заманда: من دخل داره, ким уьюне гирсе, не деп къычыра? وأغلق بابه, эшигин де япса, فهو آمن, шо адам парахат деп къычыра. Давгъа чыкъмагъан адамдан дав этмейбиз. ومن دخل المسجد, ким межитге гирсе, فهو آمن, шо парахат, тиймейбиз. ومن دخل دار أبي سفيان, оьзюн айта. Ким мени уьюме гирсе, فهو آمن, о парахат. Ва капирлер тамаша. Оьзлер йиберген адам оьзлеге гьали бусурманланы янын тутуп сёйлей. وهذه أعظم منة له صلى الله عليه وسلم. Лап уллу ниъмат Абу Суфьянгъа, лап оьзюню душманыны, гьали болгъунча душман болуп тургъан адамны уьюне гирген адам парахат гьали. Лап уллу ниъмат Абу Суфьянгъа. Абу Суфьян олай деп къычыргъан заманда, Гьинд бин Атба гьали муну, гелип муну мыйыгъындан тутуп айтгъан дей: اقتلوه, оьлтюрюгюз муну, Абу Суфьянны. Не яман гюн болду сагъа бугюн деп айтгъан дей. Гьасили, واستثنى من ذلك جماعة. Ону арасындан, халкъны арасындан бир жамаатны айырды. Оьзлеге парахатлыкъ ёкъ. عظمت ذنوبهم. Оланы гюнагьлары уллу болгъан. وآذوا الإسلام. Ислам динни, ай, бусурманланы, وأهله عظيم الأذى, бек инжитген адамланы исключать этди. Олагъа ёкъ парахатлыкъ. فأهدر دمهم, оланы къанын тёкмеге гьалал этди. وإن تعلقوا بأستار الكعبة, Каъбаны занавескаларына тагъылып, илинип къалса да, оланы къоймагъыз деп айтды. منهم, кимлердир олар? Олардан Абдуллагь бин Саъд бин Аби Саргь. Шу яманланы бириси. الذي أسلم, бусурман болгъан бу. وكتب لرسول الله, Пайхаммар алайгьиссаламны вагьюсун язгъан адам болгъан даже. Аллагьдан гелген вагьюн язгъан адам болгъан. ثم ارتد, сонг динден тайып, وافترى الكذب, ялгъанлар да къургъан, على الأمين المأمون, яшавуна даим амин тургъан, герти тургъан Пайхаммаргъа ялгъанлар да къургъан. Не айта бугъар? إن محمدا كان يأمرني, магъа Мугьаммад буюра эди дей бугъар. Къара бу айтагъан затгъа. أن أكتب عليم حكيم яз деп буюра эди деген. Бек билеген, мудрый деп яз деп буюра эди. فأكتب غفور رحيم, гечеген, рагьмулу деп мен яза эдим деген. فيقول, магъа айта эди, كل جيد, бары да яхшы деп къоя эди деген. Гёремисен? Аз-маз башгъача язып къойса да, ярай деп къоя эди. Мен язгъан затгъа къарап, гьа, о да ярай деп къоя эди. Получается, мен от себя язсам да, ярай деп къоя эди. Муна шулай ялгъанлар айта бугъар. ومنهم, дагъы да яманлардан шо Икрима бин Аби Жагьл, Абу Жагьлни уланы, وصفوان بن أمية، وحباب بن الأسود، والحارث بن هشام، وزهير بن أبي أمية، وكعب بن زهير، ووحشي. Дагъы да Вагьши. قاتل حمزة. Пайхаммарны агъасын оьлтюрген капир болгъан Вагьши. Бусурман Ибну Гьарб болгъунча алдын. Артда бусурман да болгъан о. وهند بنت عتبة. Баягъы шо мыйыкъларындан тутгъан Абу Суфьянны Гьинд бар эди чи, то есть къатыны эди Абу Суфьянны. Къатыны эрини мыйыкъларын тутуп, ёкъ, не эрши затны этдинг бугюн сен деп, оьлтюрюгюз деп айтып болгъан оьзюню эрин. وقليل غيرهم, булардан къайры дагъы да бир гесек адам бар болгъан. О Гьинд кимдир? Гьамзатны Угьуд тавда пайхаммарны дядькасын мысгъыллагъан адам. Мысгъыллап оьлтюрген, оьлген заманда да мысгъыллагъан тюгюл, оьлгенде чархын мысгъыллагъан адам. Гьар ерин гесип, къулакъларын, танавун. Шону къулу болгъан Вагьший. ونهى, гери урду къалгъан адамланы оьлтюрмекни, шулардан къайры дав этип къоймаса, оьзлер гелип эришгенлерин, дав этгенлерин оьлтюрмеге гьалаллыкъ берди. Гьали гелейик асгерге. فأما جيش خالد بن الوليد, Халид бин Валидни асгери айтсакъ, فقابله الذعر من قريش, Къурайшлардан бир авлия адамларын йиберген. Бач, енгил, гьакъылсыз аны йиберген. Бу асгерни алдына, يريدون صده, гери урма, токътап, гери урма сюе Халидни. فقاتلهم, олар булан дав этип, وقتل منهم 24, 24 адамны оьлтюрген. Ай, авлиялар дегенде бир-бир заманда жагьиллер бола чы, бир затны да ойлашмайгъан. Суфагьат дей, шолай тайпасын йиберген болгъан. Оланы оьлтюрген, 24-юсюн. وقتل من جيشه, баягъы Халид бин Валидни асгеринден баягъы эки адам оьлген. ودخلها عنوة من هذه الجهة. Халид асгьаба радияллагьу ангьу оьзлени янындан таба гючден гирген Маккагъа, Каабагъа багъып. وأما جيش رسول الله, Пайхаммар алайгьиссаламны асгерин айтсакъ, فلم يصادف مانعا, оланы алдына гелмеген къаршы турагъан гьеч адам. وهو عليه الصلاة والسلام راكب راحلته, оьзюню баягъы минеген тюесине минип, منحن, энкейдирген, على الرحل, оьзюню шо тюесине, على الرحلة яда. تواضعا لله, оьзюню башын Аллагьгъа тёбен этген гьалда, шюкюр этген гьалда шу уллу ниъматгъа, حتى تكاد جبهته تمس الرحلة. Оьзюню башы, оьзюню тюесини аркъасына, шу башына багъып тиймеге аз къалды деп айта. Шончакъы да оьктем болуп гирмей. Шо гьалда гиреген адам Макканы не гьалда гирежек эди башгъа адам. وأسامة بن زيد, Зайдны уланы Усама да, رديفه, шо оьзюню тюесине олтургъан эки адам бирче. وكان ذلك, шо Макканы алгъан гюн, صبح يوم الجمعة, жума гюн эртен болгъан. لعشرين خلت من رمضان, Рамазан айдан 20 гюн гетген болгъан. حتى وصل إلى الهجون, Гьажун деген ерге етишди, байракъ салгъан ерине. وقد نصبت له هناك قبة. Шонда бугъар, недир о, къубба деп айта. Къубба деп айта бир палатка йимик зат. Шонда тургъузду ва шонда оьзюню къатыны Умму Саламат да бар ва Маймунат да бар. فاستراح قليلا, шонда бираз ял болду дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам ял болгъан сонг юрюме башлады. Оьзюню ягъында Абубакар да сёйлей туруп, охуй туруп, «إنا فتحنا لك فتحا مبينا» деген Къуран аятлардагъы суратланы. حتى بلغ البيت, Каабагъа етишди. وطاف سبعا على راحلته, оьзюню тюесинде етти таваф этди Каабаны дёрт де янында. واستلم الحجر بمحجنه, оьзюню асакъ таягъы булан, михжан деп айта, асакъ таякъны тутагъан ягъы бар чы, къолгъа тутагъан ягъы, шо ягъы булан тийди. Асакъ таякъны тюбю булан тиймеди, ерге тийген ягъы булан. Гьай, гьюрмет этип, тийип, шону оьпдю деп айта. وكان حول الكعبة, Каабаны эки янында олгюн 360 ханч болгъан. 360 ханч. Илинген, гьар этилген. فجعل عليه الصلاة والسلام, тюртюп, тюртюп, بعود في يده, оьзюню къолундагъы агъач булан. ويقول, айта эди: «جاء الحق وزهق الباطل». Герти зат гелди, ялгъан зат тайды, деп тюртюп тюшюре болгъан. «وما يبدئ الباطل وما يعيد». Батил зат дагъы къайтмас, дагъы батил зат ачыкъ болмас, деп. ثم أمر بالآلهة, сонг буюрду, баягъы къуллукъ этилеген, Аллагь деп къуллукъ этилеген затлар, فأخرجت من البيت, Каабаны уьюнден барысын да чыгъарды. وفيها, шонда бар, صورة إسماعيل وإبراهيم, Ибрагьим пайхаммарны, Исмаил пайхаммарны суратын этген болгъан. في أيديهما, оланы экисини де къолларында, الأزلام. Азлам деп айта чёп салагъан бир чёп ташлайгъан затлар. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхаммар алайгьиссалам айтды: «قاتلهم الله, Аллагь буланы оьлтюрсюн. لقد علموا», ай, къанча къуллукъ этгенлери бар чы. Ондан мурат ачувланды дей. «لقد علموا», булар бары да биле эди, ما استقسما بها قط, бир заманда да шулай затлар булан шо пайхаммар, Исмаил пайхаммар да, Ибрагьим де чёп салмагъанны деп айтды. Гьасили, къолунда уьч зат болгъан пайхаммарны. Бирисинде Аллагь магъа буюрду, бирисинде Аллагь мени гери урду, уьчюнчюсюнде бир зат да язылмай къала болгъан. Бир зат этме сюйсе, шо къолундагъы затны алып ташлай болгъан сувгъа. Аллагь буюр дегени чыкъса, шо, гьасили, гадалкалар болгъан. Гадалка этип, суевериялар болгъан шулай затлар. Буюрма деп чыкъса, гери ур деп чыкъса, шо барагъан ишин этмей къоя болгъан. Бир зат да язылмагъан чыкъса, янгыдан сала болгъан. Шулай затлар къуллукъ эте болгъан. وهذا أول يوم, шу биринчи гюндюр Каъба тазалангъан шо ялгъан, من هذه المعبودات الباطلة, ялгъан къуллукъ этилеген затлардан. وبطهارة الكعبة المقدسة, сыйлы болгъан Каъбаны сыйламакъ булан, عند جميع العرب, арапланы барысыны янында, باديها وحاضرها, باديها авлакъдагъылар, وحاضرها шагьардагъылар, من هذه الأدناس, шу нас затлардан, سقطت, тюшдю, عبادة الأوثان, ханчагъа къуллукъ этмек тайды. من جميع بلاد العرب, бары да арапланы шагьарларындан, إلا قليلا, аз-аз юртларда, шагьарларда къалды дей, ханчагъа къуллукъ этеген зат. ويوشك أن نذكر للقارئ اختفاء آثارها ومحو عبادتها بالكلية. ويوشك, бек ювукъ, أن نذكر, гьали биз сизге эсгермеге, охуйгъан адамгъа, اختفاء آثارها, шону асарлары бары да яшыртгъын болду. Ханчагъа къуллукъ этмекни асарлары нели тайды дей. ومحو عبادتها, шогъар ибадат этмеклиги де тайды, بالكلية, савлай деп айта. Иншааллагь, гелеген дарс Пайхаммар алайгьиссаламны оьлтюрме сюйдю онда бирлери. Хантавлатып, хабарсыздан Пайхаммарны оьлтюрюп къойма сюйдю. Не болду оланы ишлери? Не этди Пайхаммар алайгьиссалам онда къалгъанлагъа барысына да? Охужакъбыз гелеген дарс, иншааллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.